Priču o našem Hajduku, našem Splitu, o Velomistu i o Smoji. Hvala i dođite, javite nas i bit će natrag. A znate već, doli diktatura, živjela radnička klasa i tako. Vi, to u crkvu parola. Koju? Koju? Privat? A zašto? Sramiš se kazat, je? Ne srami. Onda govori. Čuli se da za tebe rekirane nisi gore ogriza. Meštre, ja sam vam napredno orijentiran. Orijentiran. O, nisam ni ovo odavno čuo. Lipa, vesla, ko da je kogo zabeštimo. A vidi, crveno si pitura. Samo da znaš, ja politiku butigu neću. Lipo smo počeli, oho, ferata moj, samo mi još mu trebalo. A moj meštre, šta da vam reći? A ako ste čovjek da promisli, prijatski zanat nije Bog zna šta, ima i gori zanati. A ne bojte se meštre, dobar je on momak. A evo, čuja. Ne primajte meštre ovoga antišista, ali ne vidite da je đava ubita. Marko, ti ću ni kucu, tebe niko ništa nije pita. Ja ću ovu butigu primit koga ja hoću. Otac moj dobar i pošten čovjek, bit će i mali. A ti zapamti, politiku doma, a ne u butigu. Za Luđanima Velimista i njegovim balonjerima, škovacinima, redikulima, barbirima, nezaboravnim likovima i karakterima koji su postali dio našega identiteta i čiji se citati ispisuju po zidovima zgrada i nose se na transparentima po utakmicama. A izložba koju svjedočimo i napose ovaj katalog, monografija zapravo, koju ćemo čuvati kao dragu uspomenu na seriju, Smoju, Split, Hajduk i ovaj dan, ispunjaju na jedinstven način posvetu koju je već odavno trebalo napraviti. I neka živi vječno naše Velomisto, neka živi vječno naš Hajduk, neka živi vječno naša riječ i naše uspomene koje ćemo evo i trajno sačuvati na ovom mjestu. Hvala vam lipa i uživajte u izgledu. Ko će ovu bandu disciplinirati? Pogledaj kako trče, kam ove bez glave. Tolanci moji, samo polako. Nema vrimena, ni da se naše nije rodila. A reci mi, jesi napisao molbu? Jesam napisao. Moj božić je nacrtlaca. Svega sa kriva. A od crvene šadoperke je skica kriva grba i zastara. Veliko snajpira i došari. Baš me zanima hoće li nas one u Mudonje u Beću primići stave. Kako se li mogu napisati, tribale bi iz prve. Nego ljudi, mi moramo smisliti ime. To mora stati u pravilniku i u molbi. Ma sad pa šalje bez toga. Čekaj Juje, regula jema kraj. Ljudi moji, ne mremo žuri. Klub je kaj čori. Nosi ime za cijeli vik. A sad sam se sjetila. Hamo mi skoči do naše kafiše. Pa kako on odluči? Dobar dan. Dobar dan, momče. Gledate ga Hajduci. Hvala je golema nevoja. Problem. Imamo problem. Svetko. Samo nam još na ime. Zvali ste ne. Beskud. Pravi Hajduk. Neka vam je to ime. Kao što znate, a to smo vas učili u školi, to u našoj legendi označava sve ono najljepše. Prkos, moćnome, zaštitu slaboga. Klub neka vam se Hajduk zove. To, profesore! Tiho,